weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisii FM. Lakini egento gero gonko genda ngoraiga egere nyore insome chigazeti tikujaso mukaka musaja kigure chigazeti ngoso Mario nchake gosoma bunemirimire rijukuria rero nchake gotebya abantu baito ngikegenderete omusaja nesai kigure baba kerebi 2022 etihiri jukuria rero 2022 kigure tutagete korigiriria mang'ana amana na yengenjo gikero bono nongo ikaranse ekirugo kiane ngaibambe kerete go musaja go kobero go kwa muina ditukeri garia rero nande nongo ikaransaga timanyithio mu embuga bubeye tokora banera umunyagiro go ngayagenda taraika baka chinse chiga egere tubika erega nchete chibiswairi ayabu turiti yeye songo ine rengi yeye ne rongo nyara gurigire yeye songo na biso mete kabisa musaja ngoso mavune mirimiri yes nganye tomunyakiro ganya gocha egere turigiriria mang'ana aria iroborito kabisa asama gazeti abura gakia mang'ana nari nsiye mang'ana nari nsiya mabou sana munyakiro goga kunyagochanya kubwate kiaye chibiswahili na ndo maita ikosi mungwano uyo biswahili bibyaye ni mswahili wa pale Mombasani anaongea Kiswahili mzuri sana tigaji chega tuchambwenera magazeti aliyako manyango moisi ni nsomete mbwate gazeti iria omunyakiro gako twaro rionde na giriga ririnde ngakiri goro liga